jouse, kajana salam kahin bol e. Tunia hi class ahi kit in. Class ti chu, presentation time a PPT a bol ding kati le nom kasa poi, hijeh chun, on field a practical time bol a nom jep in. Sei ding jong um jep in, na, scripted na ji le le sang in. Driving skill learners ho dinga, ahung kipan til til ho dinga, tips neo khat kahin pe nom in, het dinga poimo, eihon i neglect lou thil tamtah um in, chu ho jouse chu hin compile in katin, chomcha, hin sei in kati in. Amasapen a kasei nom chu ahile, gari nahung toulut phat le, seat hi, anui langa adjustable um ahi na, anui a nakikhin nai ding ham, nakikhin gamla ding ham, hichu chu ipi bol a, anai toh achung, kikhin gamla toh kikhin nai ding katina chu ipi ham tile. Hiche kakeng lang hi veleu chun clutch. Clutch hi nachut lhung chu kei nomtah kakichut lhung jeh ahi, keima comfort phatna kakikoi hi. Chujou jou le anung langa back seat jong hi adjust um ahi na, hiche naki adjust. So first step, natoulut phat ule, nangma hi nathei tah a, nangma height, nangma size, nangma deidan tah a, seat chu nakikoi ding. Angim jep ho chun akikai nai uvin, na. Alen jep ho chu akikai gamla uvin, lhangpi. Hichu amasapen in tin. Anina chu ipi nabol dem ti ahile, car na start phat le, minute 2 beh nathin ngai ahi, gari hi. Accelerator chon louva, gari na start ding, gear free a nakoi ding. Hiche kah chu, hiche engine ahung sat doh. Ajeh chu, oil tamtah nuia khu um den ji hin. Ahi hina dinga engine ho, oil ho chu alhun lhun na dia lhun phat le, gari hi nem jong nem in tin, nom jong nom in tin, maintenance jong beilam jo ahi. Na hichu gari maintenance bol dan ahi in. Abana chu ipi ham tile mirror ho thum hi um in na, mirror thum. Gari jousea chu mirror thum um tete ahi na lhangpi a. Amasapen a nabol chu, right side na, na side mirror hi in, left side na, na side mirror hi in. Hichu lai rear view mirror. Hichu, chu thum hi nangma natou ding hin, long drive a nache ding, phai lang nache ding, bazar lah natol ding hin, hoilai natol hijongle. Nangman hiche a tyre khu naki adjust dan chu, a tyre kamu le katol them jep e natia le, a tyre mu ni dan nabol ding. Ahiloule, hichelang pa hi gari mu le tia. Nangman adjust a, nangma for three eyes, extra three eyes hin, na hichu nangma deidan dan a naki adjust ding ahi. Gari nahin tol lou ta chu, gari nahin tol a, gari natol them ngai be lou ahiloule, nahung kipat til a neo khat natol thei phat le, steering tuh jang ji pa hi hin na aha hi. Ajeh chu eiho hin asoi tama kigel a hitia, hitia kikah lele ding, hitia gari ha kah le hin, body shaking um a hitia um a, accident ahiloule, thil tamtah, vangsetna thei tampi um thei hin na. Hijeh chun gari steering hi tuh jang ngai, tuh jang hi kitil ngai in. Hiche chu thip ma hile chun, gari tol dan khat aum in. Nangma gari size nahet hinam? Nangman, natol gari chu a size nahet mong mong hinam? Tabang a size kahet lou ahile, kabol khel ding tampi um ahi. Ajeh chu hiche, sei dinga chu hiche a kangpa hi kahin jui ding na. Najet lang, navei lang, nanung lang tyre in jong ajui pha chu. Hiche a pai iti ham, adung ichan ham, ka gari bagan hi iti ahi in, hiche lai kah kalhaidoh a le kajou in, hiche lai kah kalhaidoh le kajou poi ti chu nahet lou laisea chu na gari a chu nangma expert thei lou ding ahi. Tua hi gari a pick up iti kakhel ding ham, tua hi lampi se um ahi in, namu thei ding um chu lampi se hi. Gear hi nache na ngai ngai a nache lou ding. 5 a nathei lai chu lampi se na brake namat na hile number 4 a nathei lut pai ding. Naki swift lut. Ajeh chu gari akai lal sasa akai sa ti hoi bol lou ding. Ateng hi overtake pai, overtake kabol ding. Overtake kabol pen a hi gear swift nabol lou ding. So, overtake nabol phat na bagan nalah phat le hin gear hi nakikoi lut masat ding, ni na bel ding. Akon lai tah a gear khel nabol lou ding hin tin. Chuti jongle ahithei jeh a hi gari neo, ati a numei gari hin tol ho, aum a, ahile, amo tija, tija jap jiu ahi. Hijeh chun, alen thei pen in, na bagan chu pel in lang. Na pel phat le nang hi mi side a nalhai tina hin. Tua hi veleu chun, mi side a kalhai. Kapel jou jou le kei side a kahung lhai pen in na. Hiche tabang situation, tua gari hung mo chu veleu chun. Chua chu nabol teitei lou ding. Nabol ahile avoid. Abol a nabol ding hi. As much as possible na. Hiche tabang overtake, risky overtake ho hi nangma junior nahung kipat til til ahi jeh chun, nahung thip lang na chun, a timing hena nati. Nache peh peh a le, tia ve dang chong hi kan pel ding hi. Hiche kapel hi ta sot ta kahung nan thei lou. ka hal lou ngai hi na, ka pel lou ngai. Chu gari chu nga hung thei, ka nung a gari hung thei. Hijeh chu, na kipel lou bei bei ding ahi. Chu tabang hi situation hi na, ja ka sei chu chi. Keima ka kihet jeh a ka pel thu ahi na chi. Helou a ka pel lou ni jo chu na. O cha nung a gari nung a ka phei ding chom phat, gari nung ka phei jou jou le chu ka pel lou na space hung phat. A poimo eihon imacha i sa lou chu. Gari engine ki stop, gari ki start lou beh a. Gari ki start lou beh a, car audio ngai ti ho na. Car audio, la pha a chu veng veng a um ti ho hi, na bol lou diu hin tin. Ipi jeh inem tile battery health, ahilou le battery hin a dou jou ji poi charging, gari hi a ki start phat le hin battery hi tamtah, electric hi tamtah ngai ji hi jeh chun. Itobang in gari tha jong le, audio ahilou le tape ma, la na play diu le, at least gari a ki start jou nung. Gari a start na tua hi la ka nop le ka lha thei na, lha ka lha thei. Ajeh chu gari engine hi, battery khoma lama ki charge ding na, dynamo a charge bei bei. Ahile hitia na, engine start lou a, gari na lha pha, la na lha pha nu le, engine chalu lou ahi jeh chun, khat a battery jong chu a drain hat in na, drain hat in ka ja doh ja sang a chu, a ki charging doh ja sang chu ka ja doh chu tam doh ding. Chu chu, a poimo, ahivang a eihon imacha i sa lou hin gari tha sa sa chu, an mo sa tho tho chu ka dang e pon a ka le battery bei hi na chu di sa, gari a update di ho chu battery um lou a mai um lou le chu pu mo mo lou hi running start nung kibol thei lou. Ai running start na bol le engine lang a ase thei tam ta um e na. Tupin ho hin lang ipi ho le adjustment a bon sia boi thei hin masang lang gari ho tabang hi ko in. Hijeh chu, battery pa hi hoitah a i care diu hin tin. Chutah jong le, abana ka sei nom chu traffic rule pa hi na, traffic rule kati chu, hi lampi hi le leu chun lockdown lai hin, lockdown lai hi jong le, lampi hi kihong kichong, akihon vang a chu ken, hiche lang hi imacha ve lou beh a, hiche lang a hitia nung tah ka thei thei lou hin na. Accident lang khat ka tua hi le, i het sau hi, a motor vehicle act so jong, class tabang in sei nau. I bol khel thei u hin na. Hijeh chu eima side lang hi, itabang in lampi kihong lang, itabang in, lampi busy jong le, hiche ho hi, i jui jing diu. Apha se a jui diu. Hiche sanga hoi jong le pha jo a kan et thei ahile, akit le, hom cha cha clip hi asao behseh le ahai in, hijeh chu, chomcha cha ka hin bol be ding, ka hin et be ding hin tin, seimang hel tampi um in tin hijong le, hijeh chun, hichan chun anga phat ning kati, mabana sei be ding um le video kan upload ding hin tin, ipi hile, achaichan nei vetpi jiuvin ka kipah in, maban in jong kitosot jing u hitin hiche, Amy Motors Expert channel hi ibonchauva eiho a ding ahin, eiho, machalna inei theina diuva, hetkham kham a kibol ahi in, achaichan gei nei vetpi jiuvin ka kipah in, like, subscribe, share, lungset tah in, nahin bolpeh uvin. Thank you.